Hello friends, norokno lamsogo chini Kokborok tutorial ni thani. Friends, tini ang norokni bagwi kaisa kaham app tubui phaikha. Abo bai norok soi jona no joining khlairwi 10-20 hajar income khaimano maso. Hinkhe norok norokni Paytm tongkhe Paytm o transfer khaimano, haiya khe ba nini bank boy o transfer khaimano. Hinkhe norok tamo khaina nangnai, abo ang tabuk norokno sanai. Video paya sak nai tongdi. Phaidi hinkhe chwng chenglaisinai, phaidi. O app ni kok rok bebak sawano ang norokno pura details no sawano. Friends, norok tabuk phano chini Kokborok tutorial channel no subscribe khaiya kho hinkhe, please subscribe khlai rwdi. Logi logi no bell icon no click khai rwdi. Friends, ang je norokno app ni kok sana hinmani, a app ni mung wngkha One Ad. O apps no norok video ni tola description o manano, norok download khainadi, hinkhe chwng o app no khuluk naiano. Ang to oro already no sign up khaijak, norok sign up khainadi. Ang update khai rwano tabuk. Update wngkha sitwng. Ang hinkhe norokno sanai, bahai bahai khe income khainai, norok naitongdi, tei bahai khe nini friend rokno refer khainai, norok mohai kheno 10-20 hajar income khaimanai proti maso. Norok o apps no khulukha hinkhe mohai khe interface nuknai. Hinkhe puila o nini name rwdi, erpore second o hinkhe nini mobile number rwdi, aboni tola nini je muchungtwi password rwdi, erpore date of birth rwdi, hinkhe nwng female da male da abo rwdi, hinkhe ulo tola o refer code rwdi. Refer code ani description ni tola tei norok o download khaikhe refer code swina nanglak, bini site swijagwi thangano. Hinkhe paikha hinkhe tola o char kona o right chino ri rwdi. Aboni pore sign up khaidi. Norok refer code saimano muchung khe ani refer code hinkhe 89, hinkhe boro okhorni T, hinkhe boro okhorni M, boro okhorni A, boro okhorni H, boro okhorni K, last o 6. Ang nono phunukgano WhatsApp ni theke. O refer code no rwui norok taisa sign up khlai di. Sign up khaimani logi logi no norok OTP sokyano, norok o OTP password rwdi. OTP password rwdi, message thangano nokni mobile o. Ani update sanmani, update wngbai khna gana, wngbai kho 81% wngkha, 83% wngkha, MB kom no. Hinkhe nokno ang plan sai khna rwano, oboni plan level 1 o hinkhe 36 taka manai maso, level 2 hinkhe 108 taka manai. Nwng abo level 1 o borok soijoni sitokdi. Level 2 o hinkhe soijonani pore soijona rok bo haino soijon soijon khe sitokhe bangwi thango. Oro naidi romdi nwng level 1 o tin jona khe sitokha hinkhe 36 taka manai. Hinkhe nwng a tin jona rok tin jona tin jona khe sitokha hinkhe noita wngwi thangnai. Hinkhe noita o ni bisingo haino tinta tinta khe sitokhe 27 ta wngwi thanai. Obo khe bari thangnai norok. Naidi level 6 rogo komtwi sogwi mankha hinkhe 11,197 manai maso. Level 5 bo phano sukdrop wngo nongni income 2333. Mohai kheno norok mase mase income khai tongmano. Level 10 rogo sogwi khe to nini life thangwi thangnai teibo. Hinkhe obo hai kheno norok borok sitoklai sitoklai khe norok use khaidi. Please waisa try khainaidi norok. Obono believe khaiya hinkhe. Obo pheba Play Store o search khainaidi. Number 1 cholwi tongo o apps. Hinkhe norok obo hai kheno mase mase 10-12 hajar haino income khai manano. Free se omo. Chini Debbarma rok baksa baksa habwi tongo company o hwnwi, kintu abo lost. Company o rang rima habo, omo rang sara use khaidi. Norok bo nini dolrokno share khaidi, nini dolrok bo saimanthung o video no, nini dolrok bo join rithung. Hinkhe norok bisiya open khlai di, sign up khai di, open khai khe mo interface nukano. Hinkhe nong dol rokno wngko invite khai di, refer khai di. Nini dol rok soi jona se sitok di nwng, soi jona sitok hwnkhe nwng aram se tongmano nwng. My network o hapgana ang. Nai di nwng oro nukano level 1 o 37 taka, level 2 o 108 taka, level 3 o 324 taka. O bai khe mang nwng last o level 5, 6 aswk soi hinkhe nini maso income aswk wi thangano. Ang kha khlaio norokno, norok dati dati join rwui level 5, 6 rogo sogwi di hinwi. Phaidi chwng tabuk nailainai, chini bank bai bahai khe select khlainai oro. Ani loading wngwi tongo, loading wngya swng. Omo hai khe interface nuknai norok, hinkhe nongni select bank rwdi, branch address rwdi, hinkhe account holder name rwdi, bank account number rwdi, confirm bank account number rwdi, hinkhe IFSC code. Obo to joto ni oro tongo, joto bank bai no tongo IFSC code. Obo hai khe norok bank bai update khai manano. Hinkhe norok o video no naithok jakhe ba like rwdi, hinkhe share khai di nini friend rokno. Hinkhe join rwnani ta pokdi, dati dati khe join rwui, dati dati khe level 6, 7 rogo sogwi di hinwi ani thani khao uansugo. Ani ro tabuk balance kwrwi, join rwmani simi 3 taka, aboni bagwi ang transfer khai maya. Hinkhe norok mo hai kheno chini channel no subscribe khai tondi, kwtal kwtal latest video nuknani bagwi. Hambai.